Tripura hasteni Kokborok album ni actor mung gwnang Mithun Debbarma mankha taklai 2022 bisini Chennai hasteo songchajak Robaru Mister India Tourism World 2022. Aro pai phaimani yagulo bono lamsogwi naharkha bini ama, bini babu, bini thago, bini nana tai bini jaiti gosino khobwi bini fan eba bini supporters o Maharaja Bir Bikram Birkhung nokhlao. Bo sawi khwnarikha, chwrai phangsini simino bini imang tongmani. Amo norok sawini bo gym rok bo khlaimani. Yagulo bini imang, imang wngwi tongliya, muthang wngkha. Tei phainai salo bo Bharat hakotorni wngwi batainai hinwi sakha. Actually, obo Mister India ni se, Rubaru hwnkhe borokni organization ni bumung se. So, ang first time Tripura ni wngwi, a jaga o first time Tripura ni contestant ang no 18 years wngkha bongni Rubaru Mister India ni. And ang a jaga thangwi chwng history khai mankha, aboni bai ang belai khe proud and ang o ani o trophy joto ani Tripurasa rokno and Tripura ni borok no ang dedicate khaio. Aboni bwskangni goal bobo hai? Tabuk hwnkhe ani tai 2 months ni pore ang tabuk international thangwi ma thwngnai, tabuk hwnkhe ang India no represent ma khainai. After 2 months ni pore aboni bagwi ang teibo aswk ang work, aswk hard work khai, aswk jora khai, tabuk national level bai thangkha, tabuk hwnkhe ani international ang ma thwngwi nai India no represent khaina bagwi. Aphuru hwnkhe ano bui India hwnwi se rihin sinai a jaga o. Saboni bai ang belai kheno happy and ang norok jotono no koina muchungo aphuru bo norok ano amtwi kheno support khai tongma hai kheno ani o next 2 months ni pore ani je international ni wngnai, ang international ni borok kwbangma countries, more than 30 countries ni bai ma thwngnai, aphuru bo norok amtwi kheno hamjagwi tongre, ang norokni hamjakmung nango tai surimung nango, aswk hambai. Puila buphuru ni simi chengkha nini o uansukmung, o je step bahai khe naharjak kha? Actually, ang Bo line twi nwng omo hai khe o jaga tini sogwi tong? Actually, ang o age chwrai ni simi no Mister India o tang thanani muchungo, specially ang chini borok rokno chini o state no represent khaina muchungo, aboni bagwi no ang agini simi no prepare bo khaijak. Since ang gym join khaimani se ani fitness no sramna bagwi, Mister India o fit wng mana bagwi. And ang tabuk sana thangkhe ang je aswk khe kolom twi khiklaimani obo norok nugwi tongo ani yago. Ang bai belai kheno happy and ang bishes khlaiwi o Tripura ni wngwi first time chini borok wngwi select wngwi after atta clear round khaimani pore se chini o finalist o ang sogwi kha. Finalist o sogwimani pore a jaga kwbangma interviews round rok wngkha, expert rok tongo a jaga o, psychology doctor tongo, 20, 30 years ni a jaga o, tamni sanai judge rok aske nwng borokno nwng fake se wngwi maya bongni bwskango, tambai hinkhe norok nini bwskango, bwskang uklok jotono se camera, nwng kisa phano fake wngkheno borok sai man thango. Hinkhe first round ni simi no tabuk swk round jora final jora chwng agini simi no chwng marks points count khe haijago o Mister India o. Hinkhe last o thangwi chini question answer rok taibo wngkha, jaga o stage o bo wngkha. And ang borok je naimani hai quality ani saka borok nukkhna, ani bagwi borok ano tabuk tini o Mister India Tourism World 2022 ano borok sramwi rikha. And ang kha khaio o tabuk Mister India Tourism World o bo ang chini India no represent khai phuru bo ang amtwi kheno ang, like, teibo kaham khai manthung hwnwi, tabukni se teibo double kaham khai manthung hwnwi ang chaitoknai. Tripura hasteni bagwi je voting nono je aro Mister India ni bagwi voting bo khulokjakha. Aroni bisingo Tripura ni vote hai khe ba chini India ni bisingo ba North East ni bisingo vote bahai wngkha? Actually, o voting hwnkhe only chwng total je finalist 36 jonani bisingo duijon borokno simi se chance rwo top 20 o direct thanani bagwi. Hai phano unfortunately ang o voting twi thang maliya, Rajasthan ni chwla se voting highest mansio. Hai phano o top 20 o tei 18 jon bo chance ko, like, top 20 o tei jaga tongo, maknwi simi se voting twi thango. Hai phano ang ani points rok kaham wngmani bai, judge rok ano hamjakmani bai ang a jaga bo voting ni, like, voting twi maya phano ang ani sak sakni tamni sanai phan bai tei norokni surimani bai ang a jaga bo kaham khe khai maka. Hai phano norok ano, ang voting twi a jaga habwi direct entry hab maya phano norok ano well wish khai tongmani, oboni bagwi belai khe important, aboni bagwi ang belai kheno hambai norokno nam ma rwo. And ang bar bar no saka chini audience rokno bo norok vote rwna hwnkhe ani bumungo simi vote rwdi. O ang, I maybe kwbangma audience no confuse wngwi buini buini jaga rogo bo vote rwlaikha, ani oro rwya khai. A jaga o kisa points rok kisa garbar wngkhana. Ani bai kok kwrwi, hai phano ang je dino chini semi finale dino, aphuru hwnkhe top 20 ni borok direct announce khai rwkha je direct entry manai rok duijon borok. Aphuru ang kisa nervous wngkha because ang uansugwi tongmani ang no top 20 o direct thanai a grand finale ni swkang ni. Hai phano ang bwkhao to chongjak no, top 20, direct entry twi thangmaya khe bo tamo ba tei 18 jon to borok tongo. A jaga ni bisingo le ani bumung rok kwlaiya hinwi, but finally ang ani a jaga 18 ni bisingo ani bumung tongo and tak nugwi mano norok obo ani yak trophy. Paithago Tiprasani bagwi to nwng kaisa kwchwng athukiri wngwi bumung swijagwi phaikha i Tripura hasteo. Obo hai khe next tai generation rokno nini obo hai lamao khe kuchugo kanani bagwi bobo hai tabukni generation rokno kobongmung tongnai nini bisingtwi? Actually, ang o Mister India o participate khaimani je chini youth rokno ang bongno inspired khaina bagwi, tamo bagwi hinkhe norok, sana thang ang belai khe sorry, sorry, tamo bagwi hinkhe chini o jagani takni youth rok onek drugs o kwlwkjak, and ang chini Tripura o kaisa na kami abo hinkhe kaisa youth rokni leadership kwrwi, ang borokni leadership wngnani bagwino, so that borok ano naiwi swrwngwi borok bo chini state ni bagwi, chini country ni bagwi swrwng manthung hwnwi, abono ani kaisa main target tongmani, ke borok ano nugwi, like, at least fully swrwng maya phano kisa masa maknwi phano ani taraf se kaham lama o phaikhe abono ani bagwi happy wngnai. Nwng oro Tourism World ni se manwi twijak phiya khwnamani ba khoboro khwnakha nwng kaisa mwnwi thini bo naithok hwnwi khwnamani. Abo hwnkhe Charming Smile, abo hwnkhe Subtitle Award, a Subtitle Award to bo ang mankha, abo khe Charming Smile, aboni bagwi bo ang happy wngjak, abo bai baksa baksa abo khe ang kariliya trophy hwnkhe bisingo tongo. Bo ma hai khe mwnwi aro prize mankha mwnai phunuk di kisa. Maybe borok ani o tamo mwkhang, tamo o dimple no nugwi phano borok hamjak khna, aboni bagwi ang uansugo, aboni bagwi no borok ano Charming Smile rwkhna hwnwi. Niya dimple khna bui seknai kha. Ani bwsa Mithun. Bwswk omor kakha bini? Tabuk iko 26 pass choli tongo. Buphuru ni simi bo o je o line o mane je Mister Robaro ni championship o thangmani? Bo to bo 2000 o ayang o bini engineering course pai phaimani pore. Aphuru theke no bo gym bising bising ko borok practice khai tongo. Bahai ma tongkha bo je tabuk omo hai khe aswk Tripura no chikonsa state no represent khlai kaham bwthai man phaikha bo. Actually, puila to chwng aswk saimaya, o Mister Robaro tamo jinis. Eno to chini bubagra ADC ko bini Rajbari o interview na phuru aphuru khai saima kata. Ani Mister Robaro bo final o kakha. Robaro Mister India bo final o kakha. Hingkai bo 29 tarik flight tongmani abo cancel wngwi 30 tarik thangkha ta, 5 tarik final. Hingkai chwng bo thangphuru agugwi rohorkha airport jora. Aphuru to aswk bini result tamo nai chwng saimaya. Hingkai jodi amtwi rok result wngnai saima khe to nok media chwngno chwng jotono ringwi bono wngkha mukhai rohorma khamung. Jak, last of the 5 tarik o 12:30 ni pore khobor rohorkha je bo winner wngkha Robaro Mister India ni. Hingkai Kaham ma tongkha, ekdom tongthokjak kha chini. Tabuk je bo championship wngwi tongmani, aboni bisingo bo je hai samung tang tongphuru, tamo tamo chubachu ma khlaikha nwng je guardian wngwi? Asole bo to dui bela gym o thango, phungo waisa, sarigo waisa. Apore chamani hwnkhe pura spice chara ta, kunu mosla, thok, kunu bo chaya. Hwnkhe bini pura boil wngkha mo mang ta, mangsa rok chaphano. Chwng waisa wuisu khaijago, hwnkhe bono aswk jono special to khaiya. Bini chamung no bono maximum songwi yakunwi chao. Hwnkhe o bo saka hwnkhe chwng pai ri phaio. Karon chwng bo, bini ama bo health department, ang bo health department to, hwnkhe shifting duty bini ama khe to. O bo kwchar kha hwnkhe chwng bini chamung rok, mo rok khai pai twi phai ta. Tabuk je obo hai je samung tangmani bini chwraini simi bini ekta hobby. Bobo hai chwraini simi bini muchungmani tong? Mwsamung rwchapmung bo amtwi bisi sok tongkha. Rwchapnani mwsanani khe bo to emne to o koyekta wngkha omorok khaijak, film rok, omorok short film rok omorok khaikha. Hwnkhe emne khe to bo mwsanani gan rok omorok emne sokno. Hwnkhe bwsa ba bini hobby se amtwi wngwi tongo hwnkhe emne bini engineering complete wngma phaima pore je muchungmani khai tong. Haini chwng bo aswk. Kebengmung rok phaikha to bono chubanani thangthani wngkha. Kebengmung to phaimani aswk to nukjakya. Hwnkhe tamkhai chwngno asole besi aswk jora rimaya bini o boil chathani rogo. Hwnkhe waisa wuisu abo twiwi ano kunu kunu khaiya, ani ang no machago amtwi rok. Wngkha kisa kok rok ma banglai ta waisa wuisu nokba. Aboni bisingtwi nwng bobo hai khe nwng nini bwsa wngwi chwrai phangsa simi bono tini swk jora sok paimani aswk kaisa kuchugo sok paikha. Bobo hai nini uansukmung feeling? Belai kheno ang hamjak ani bwsa amtwi wngmani bagwi. Belai khe khatung khaja ma tongkha. Chwrai phangsani simi nwng bono bobo hai wngthotok wngjak bini activities ba bini hobby no nugwi? Bo rwchapmung wngkha khe belai kheno bo sok tongo agini simi bano ta ani bwsa. Amtwi belai bo sok tong tai rwchapmani mwsamung amtwi bo bisi. Bwswk jora tei nwng bono chubai ma kha tei bwsak jora tabuk sak. Tabuk sak jora tei bini songmung khe bono songsao chwngna se ano saya ano ang to thango phaio service bo khai tongo hwnkhe ba hwnkhe bono khaio ama ang no khainai hinwi hwntai nwng kosto wngkha ang khaiya bono khaisa aswk bejal khaiya. Bo gym duibar thango phaio thango bono bini mangso bono paito phai bono songwi bono wngkha bejal khaiya. Ani bumung de Rongili Debbarma. Kantilal Debbarma. Tabuk bwskangni salo bo to championship wng phaikha, aboni next tumungno taibo alaida abo hai achievement jagao thangnani khe norokni chubachu tamo tongnai? Chubachu. Bahai khe bono nwng help khainai? Tei bo ma kulainai ta, bini je bumani abo chwng ma chubalainai ta. Tripura hasteni lukurok to nini chwrai Roboro Mister India 18 wngmani voting rok bo khlaijak kha. A voting o lukurok vote bo khlaikha. Aboni bisingo nwng lukurokni phaising tamo saklaina muchung? Beo hambai ma jano bai ani bwskango tei titi phaimani hambai ma jano bai ta. Raja rokno bo je borokno bo jotono hambai. Ani bwskango tei tongwi phaimani. Nwng khai Mithun ni tamo khlai? Ani busu. Nini busu? Ani bwsajwk kwcharni bwsa. Hwnkhe tabuk je bo to Mister India ni champion wngmani. Nwng jora bono lamsona bagwi de phai? Lamsona bagwi phaio. Bo agi rogo bahai, bo bahai bwswk hamjakmani tong o samung rok? Bo agi chwraini simi no bo belai khe o samung rokno hamjago. Mani mwsataini rogo hamjago. Hwnkhe omtwi borok wngmani bagwi bo khub sok tongo ta. Hwnkhe aboni, tabuk khe aboni bagwi no je bini je bo asa khaimani abo puron wngkha, ang bo bini bagwi khub suriwi tongo. Bono jahate kaham kwrwng khe abo hai khe success wng phainani bagwi ang suri mang tongo ta. Suri mang tongo. Ang kwchar majar rok khe nwng bai kok da saka, nwng kok da ma saka bo bai? Saka, saka. Tamo rok hinwi sa, nwng khe bono tamo rok wish khai ta? Ang de, hwnkhe ang swngta ang to bono chaklong rw ta. Hwnkhe chaklong tabuk nwng le bahai bo kaham da, hwnkhe nana khana rok final wngnai hinwi ang. Aswk jora twi ma sai ta. Hingke bini ayang busy wngwi ang bai kok samaya. Chwrai, bo chwrai tongphuru rogo. Bobo hai rok, nwng le busuk, nini busuk ba, nwng le busuk hinkhe. Ang se bono kusu. Ang se bamwi tori. Bo chwrai phuru chini khub kaham. Kaham chwrai. Khub kaham chwrai se bo. Bui bai walai kaijak kwrwi, kunu bini oko nesa rok kwrwi. Bo phiya omtwi rok, bo khub bini sok tongo chwrai simi no bo. Baling rok twi mwsa twrwngo, nok mwsai phunugo, abo hai rok ta ano. Nwng khe tabuk bahai ma tongkha nini Ang khe khub tongthokjakha. Nangkha hamjakha. Norok hamjakya da media rok kha? Hamjago chwng. Borok agi khe borok pori. Norok no bo ham. Borok pori bo agi. Bo da, bo puila chwraio hwnkha khe chini nok gana o no gosmo pormani. Aboni pore hwnkha khe bono aboni pore hwnkha khe tabuk Hindi school o twi khaikha. Hindi school ni pore hwnkha khe bo degree khaima khe Dehradun o. Aro bo success. Tam line pori saida man musu, tam line pori? Civil engineer. Civil engineer.